Udah buruan diri, ntar ada hewan buas digigit loh. Mana ada? Dibilangin kagak percayaan. Tuh kan, beneran ada hewan buas. Eh bohong, lu mau ninggalin kan lu? Ini makan ini aja deh. Ah, lu mau ninggalin kan? Abang! Ah! Hari! Hari Kamis! Harimau! Abang! Abang! Terus bang, tinggal, tinggal bang, pergi aja. Lu ninggalin bini lo nih kalau dimakan emak bos bagaimana? Ya mati lah. Oh my God. Jadi abang pengen ayah mati. Emang abang terlalu. Mana ada hewan bos mau makan lo?